Okay, so now is the time for Q&A. And again, our very important strategy is we will use our existing assets of like digital finance or the partnership to expand our business and to implement more innovative way of business. ครับก็คือจริงๆหลักๆที่อยากให้ทุกคนทราบก็คือตอนนี้เรามี POS ที่เป็นเน็ตเวิร์กอยู่ในมือของเราแล้วเราเป็นโอกาสที่เราใช้นะเพิ่มประสิทธิภาพของ POS ของเรานะครับแล้วเรื่องของ partnership ที่เรามีอยู่ในมือเหมือนกันนะครับเราจะเน้น2ตัวนี้เน็ตเวิร์กของ POS partnership ที่เรามีอยู่เพื่อที่จะสร้างตัวนวัตกรรมใหม่ๆให้กับลูกค้าของเราครับ We will implement more and more product ครับผมแล้วก็จะสร้างตัว product ใหม่ๆขึ้นมาอีก to support our customer นะเพื่อจะสร้างเพื่อจะหา product ที่มา support ลูกค้าของเรานะครับ And at the same time, I'm really sorry for last couple of years we make investors maybe to be disappointed ครับผมในขณะเดียวกันนะครับก็ทางคุณแจ๊คก็รู้สึกเสียใจนะครับที่2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้นักลงทุนค่อนข้างมีความผิดหวังกับผลประกอบการของเรานะครับ I'm so sorry on that ครับคุณทักษิณขอโทษครับ At the same time, we management still have very positive view on our business ครับผมแต่ในขณะเดียวกันครับทางกลุ่มผู้บริหารก็ยังมองว่าทางบริษัท GL เนี่ยยังไปได้ดีนะครับ I promise to our best effort to achieve more than that best case scenario ทางคุณทักษิณสัญญาว่านะครับเราจะพยายามเต็มที่ที่จะให้ได้มากกว่าตัว best case ที่เราคาดการไว้ที่สำคัญ with our past asset and new innovation ครับผมก็คือเราก็จะ based on สิ่งที่เรามีอยู่แล้วทรัพย์สินที่เรามีอยู่แล้วแล้วก็อนาคตต่อไปที่เราจะพยายามพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาครับ and we will not forget about our risk management too เราก็จะไม่ลืมถึงเรื่องของการบริหารความเสี่ยงต่างด้วยครับ Thank you very much ขอบคุณครับ I think the worry on most Thai investors' mind right now is the proposed new regulation of all the finance companies. They're basically saying you've been lending at way too high a rate and now everyone should lend at 15%. And I mean, I'm not even sure these kind of businesses are viable at 15%. So what is your plan? I mean, first, how much is, if that regulation comes in, how much would that affect your forecast? Because you still have like half of your business in Thailand. And what would you do about it? Thank you very much for asking. I think from our point of view, already a long time, we believe some regulation will come in any country. ครับผมคำถามนะครับจากคุณดักจะเป็นคำถามที่เกี่ยวว่า impact ที่จะเกิดขึ้นกับทางบริษัทเราเนี่ยเมื่อมีการบังคับใช้กฎหมายใหม่ที่จะควบคุมธุรกิจทางด้านการเงินนะครับว่าไม่เกิน 15% แล้วคิดว่าตัวนี้เราจะดูแลแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับ In any country which already developed, already regulated. ครับผมก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราคิดถึงปัญหาและ impact ของกฎหมายทุกครั้งทุกตลาดที่เราไปนะครับ Please don't forget I come from Japan. Japanese consumer finance companies had such experience. I saw that. ครับผมก็คือคุณทัศยะก็มาจากญี่ปุ่นนะครับมาจากญี่ปุ่นซึ่งมีประสบการณ์จากตลาดญี่ปุ่นมานะครับ So our new strategy of life cycle finance and our lower cost and our expansion of other businesses like car buys will sustain income and our profitability. ก็คือเราจะแก้ปัญหานะครับจากการที่เราจะทำเป็น life cycle finance นะครับจะไม่ได้ลงไปอันเดียวนะครับแล้วก็เรื่องของการที่เราเนี่ย operate ด้วยค่อนข้าง low cost นะครับนั่นจุดหนึ่งนะครับและที่3ก็คือเราจะมี product ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับและจะไม่โดน impact กับทางด้านกฎหมายทางด้านนี้ด้วยครับเช่นค่าบาที่คุณทัศยะได้กล่าวมานะครับ Actually, we are preparing, and actually we already prepared for that kind of situation. แต่ผมก็คือเราได้เตรียมตัวแล้วครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น So I'm not sure about the regulation when it will be implemented. When the regulation will start. Actually, regulation will start or not, but we prepare ourselves. นะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ทราบว่ากฎหมายใหม่จะเริ่มเมื่อไหร่เริ่มหรือเปล่านะครับแต่เราทางด้านเราเองเราก็เตรียมตัวไปแล้วนะว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วจะทำยังไงนะครับ To answer to your question, as you might see that we are going more and more in different countries. So to be able to, the trend of decrease of interest rate is worldwide.
but there are still emerging countries that the flat rate and interest rate is still high. So our one part of the plan is also to move more business in foreign country. Like Tatsuya explained, we are trying to push a lot of fund in Myanmar where the interest rate is high. In microfinance industry, also the need in Myanmar is very high. Today, in microfinance, we feel only 20 to 25% of the need of the microfinance industry. Okay, and the effective rate over there, even its cap, is still 30%. So one key of this plan is to go also to foreign country and try to balance our portfolio, which is today 70% in Thailand. It will go decrease by, in the same time we increase the total portfolio, but the portion from Thailand will be more balanced. This is one part of the plan. ก็คือคำตอบจากทางคุณอรันนะครับก็คือทางเราเข้าใจปัญหานี้อยู่แล้วนะซึ่งมันเป็นเทรนด์ทั่วโลกแบบที่ทาง government เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยต้องการที่จะควบคุมระดับของอัตราดอกเบี้ยไว้นะครับแต่ว่าจะมี emerging country อย่างเช่นพม่าเนี่ยที่เรามองว่าเราจะมีโอกาสตรงนี้อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยตัว effective rate ของพม่าเนี่ยพวก default finance เนี่ยก็ประมาณถึง 30% นะครับ You have something to talk? You're in charge of Thailand. Actually, as a Japanese, same as Tatsuya, I'm also really expecting the regulation will come very easily sometimes. Especially and that is the reason, based on the majority of society, we are preparing the new products and services. To prepare this preparation, actually I started from 2014. Still, as current situation, still in Thailand, the regulation is not much implemented. It's quite difficult actually. So, but we should expect some change in the market. This is what I can say. The life cycle finance is actually I developed in these 3-4 years based on some expectation. I believe this will make some difference and competitiveness in the market. ก็คือคุณทาชิโร่นะครับ CEO ของเราประเทศไทยเนี่ยจริงๆก็คือเป็นญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับทางที่คนทราบก็คือตลาดญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างมาชัวร์ไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีการวิเคราะห์สถานการณ์แต่ละประเทศต่างแยกกันไปแล้วมองว่าประเทศไหนอยู่จุดไหนแล้วเราต้องการสร้างโปรดักต์ไหนออกมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเรื่องของ regulation ที่จะเกิดขึ้นใหม่เนี่ยเราก็มองอยู่แล้วว่ามันต้องเกิดขึ้นนะครับก็คือเรามีโปรดักต์อื่นๆนะครับที่เอามาทดแทนกับรายได้ตัวอื่นที่เราคิดว่าอาจจะมีผลกระทบครับ So I think we show you the total best case scenario, and worst case scenario. I don't say all the countries will be the same. So best case scenario, all countries will be the best case scenario. All the countries will be best. I don't expect like that. Some country will be good, some country will be bad. Nobody knows in the 5 years, but we can adjust by switching our portfolio. We're not only in Thailand. So if the Thailand will be very tough, then the portfolio percentage by country will be changed. Thailand may be smaller, Myanmar will be bigger. That is what we can do. So we can manage our risk first globally. And another one is our new strategy can give us another income which can sustain our Thailand business also. ครับผมก็คืออย่างที่เราได้เสนอให้ดูในการคาดการณ์นะครับก็จะมีทั้ง best case แล้วก็ worst case ใช่ไหมครับก็คือเราไม่ได้บอกว่าทุกประเทศจะออกมาเป็น best กันหมดหรอกนะครับแต่ละประเทศก็จะออกจะไม่เหมือนกันก็ได้อาจจะมีประเทศนี้ได้ best ประเทศนี้อาจจะกลางประเทศนี้อาจจะ worst นะครับดังนั้นก็คือเราจะมีการวิเคราะห์ตลอด 5 ปีเนี้ยมองว่าดูสถานการณ์ว่าโอเคถ้าตรงนี้มีสถานการณ์ที่เป็นไทยเราก็อาจจะย้ายcountryนะครับไม่ย้ายแต่พูดถึงก็คือเราก็อาจจะไปโฟกัสที่ประเทศอื่นมากขึ้นนะครับเพราะเรามีมากกว่า1ประเทศเราสามารถที่สามารถที่จะ diversify ได้ง่ายขึ้นและอย่างนึงคือเรื่องของ product ด้วยนะครับเราก็จะไม่ได้มี product อยู่อันเดียวที่เมื่อเกิด impact แล้วเนี่ยเราก็จะโดนหนัก I noticed that you don't have agricultural equipment financing in Indonesia as a slide up there. You only have microfinance. And you also haven't talked about any moves to replace J Trust as your partner in Indonesia. Could you comment on that?
what's going on? Because that used to be a big part of your projections. We said goodbye to them, so that's all. But who's waiting in the wings? Actually, we are doing our finance by ourselves and us. We are discussing with J Trust in terms of how to finish the partnership completely. But actually, business partnership-wise, already finished. So it's not in our view anymore. They are not our partner. So we don't put them in our forecast. Even they are not competitor in our view. So just that's all. But we can do our business by our fund and by the other normal banks in Indonesia from now on. So it just not like before, but still we can do this business. And we found microfinance business in Indonesia is most profitable business for us in Indonesia. So we now concentrate on microfinance and two areas of Sulawesi Island and Nusa Tenggara Islands. So we believe this new strategy of more concentrate in terms of product and in terms of area will give us more profitability. ผมก็เป็นคำถามเกี่ยวกับสถานการณ์ที่อินโดนะครับเพราะเมื่อก่อนที่อินโดเนี่ยเราเคยมีพันธมิตรกับ J Trust ครับซึ่งจริงๆก็คือต้องการเทให้ฟังว่าตอนนี้เราก็จบไปแล้วนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยกับ J Trust เราทำคูโบต้านะครับเป็นพวกรถแท็กเตอร์รถไถพวกนี้ครับที่เรากลับไปรีสตาร์ทที่อินโดเนี่ยคือเราทำไมโครไฟแนนซ์นะครับซึ่งเรามองว่าตอนนี้ไมโครไฟแนนซ์เนี่ยเรามาลองทำที่2เกาะนะครับสุราเวซีกับอนุซาเตอร์เกิลเนี่ยครับค่อนข้างได้ผลประกอบการที่ค่อนข้างดีมากครับเราคือเราคอนเซนเทรตเข้าไปที่ตัว product นี้แล้วก็ที่2ไอแลนด์นี้ครับ In terms of your cost of financing, are you worried about an increase in interest rates? And because of the issues of last year, has that had an impact on your cost of financing, or creditors demanding an increase in rates because of all the troubles of last year and this year? The fundraising side. No, cost, like your cost of debt. Cost of debt. Yeah. Okay. Cost of debt at this moment is around 5.something%, 5.2, let's say. In our projection, the best case scenario, we expect around 6.2. And worst case scenario, we believe it 7.5, right? No, 7.5, which is, we are not sure it will increase or not. But one is, yes, we still have issues, so it may be a concern on our debtors. And another one is actually all over the world, the interest rate is coming up. So we we forecast the interest rate will go up in some extent. So even the best case scenario, we think around more than 1% increase on our interest rate. ครับก็คือเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของคอร์สฟันของเรานะครับว่าตัวคอร์สของฟันของเราจะมีการตัว interest rate จะเพิ่มไหมซึ่งจริงๆก็คือในโฟกัสของเราเนี่ยที่เราคำนวณเนี่ยเราก็คำนวณ factor in ว่ามันจะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับใน best case เนี่ยเราก็เพิ่มขึ้นแบบเพิ่ม 1% จากที่คอร์สเฉลี่ยคอร์สของฟันตอน 5.2 กลายเป็น 6.2 นะครับ worst case เราก็ให้ถึง 7.5 ครับ Could you talk more about Sri Lanka, because that's always been a contentious issue from the day you announced you were going to make the investment. People thought you were overpaying, and now it's actually underperforming the projections that were made when you bought it. So what's your feeling about the investment at this point, and what are you doing to get it back on track with where they said they were going to be performing? Actually, about Sri Lanka, the biggest problem for us is currency now. Because of the currency exchange, it looks like it's decreasing, but actually in their currency, Sri Lankan rupiah, they are still going increase their portfolio. ก็คือทางคุณดักอยากให้ทางคุณดักยะคอมเมนต์เกี่ยวกับธุรกิจของเราที่ศรีลังกานะครับจริงๆแล้วเนี่ยคุณดักยะอธิบายว่าปัญหาหลักๆของศรีลังกาเนี่ยคือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับตัวพอร์ตโฟลิโอจริงๆมันโตขึ้นครับ Two things: the Sri Lankan rupiah is decreasing very significantly. ครับก็ตัวศรีลังการูเปียนะครับก็คือค่าของมันเมื่อเปรียบเทียบกับไทยบาทมันลง And your Thai baht is still very strong.
ก็คือไทยบาทเราแข็งครับ So that is a bit problem at this moment. But currencies can go up and can go down. ครับผมก็คือเนี่ยเป็นปัญหาณปัจจุบันเพราะว่าตัวค่าเงินค่อนข้างมีความผันผวนแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะขึ้นและลงได้ครับ Last year, their growth was not much what we expected before. ครับผมก็ปีที่แล้วใช่ครับก็คือตัวอัตราการเจริญเติบโตเนี่ยก็ไม่เท่ากับที่เราคาดไว้นะครับ But as you know, Sri Lanka's economy itself was slow last year. แต่จริงๆแล้วคือมันก็เป็นเศรษฐกิจภาพรวมนะครับว่าทั้งประเทศของศรีลังกาเนี่ยค่อนข้างสโลว์ทั้งประเทศแล้วนะครับ So I think one day it will come back. ครับผมก็คือคุณทัศยาคิดว่าวันหนึงน่าจะกลับขึ้นมานะครับ This is one, macroeconomy wise. And second, we still believe their management can do good performance. They are capable. ครับผมก็คืออันแรกเกี่ยวเรื่องของเศรษฐกิจของภาครวมของเขานะครับก็หวังว่าจะดีขึ้นอันที่สองเนี่ยก็ทางเราก็มีความเชื่อมั่นในตัวของผู้บริหาร local management ของตัว CCF อยู่ครับ And third, now we started to commit CCF more. ครับผมก็คือเราพยายามที่ทำอะไรร่วมกับ CCF มากขึ้นครับ Now we are, regularly we send our staff in their company. We are monitoring and we are giving advice to them. คือตอนนี้คือเรามีการส่งพนักงานของ GL เราไปที่ CCF เนี่ยค่อนข้างเป็นประจำนะครับมีการมอนิเตอร์นะครับมีการดูผลประกอบการของเขาค่อนข้างใกล้ชิดมากขึ้น แล้วก็มีการให้คำปรึกษาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ And at the same time, we are learning many know-how from them by that. ครับผมแล้วเราก็เรียนรู้ know-how หลายอย่างจากเขาด้วยนะครับ So about Sri Lankan investment, it's lower than expected last year. ครับผมก็คือใช่ครับก็คือตัว CCF เนี่ยน้อยกว่าที่เราคาดหวังไว้นิดหนึง But we believe it will come back. แต่เราก็มั่นใจนะครับว่ามันจะกลับมาครับ And at the same time, we share our know-how together. ครับผมก็คือเรามีการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันอยู่นะครับ So both of CCF and GL, we still have more other benefit from this investment. ครับผมก็คือโอเคถึงเป็นตัวเลขอาจจะไม่เท่าตามที่เราคาดหวังไว้ แต่ว่ามันมีเบนฟิตตัวอื่นนะครับผลประโยชน์อื่นๆ ที่เราได้รับร่วมกันระหว่าง GL และ CCF ครับ At least we got Myanmar's microfinance, and we started microfinancing in Indonesia. These know-how come from Sri Lanka, so we can learn a lot from that associate company, and they can learn from us also. ครับผมและสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากทาง CCF เนี่ยคือชัดเจนหนึ่งก็คือการที่เราได้เรียนรู้เรื่องของการทำ microfinance ที่ตัวพม่านะครับแล้วก็นำตรงนี้ไปใช้ที่อินโดนีเซียด้วยนะครับ Actually, Sri Lanka CCF is very large finance type company, ครับผมCCF ที่เซนทาเนี่ยค่อนข้างเป็นบริษัทไฟแนนซ์นะครับ so we can learn many know-how from them. เราเรียนรู้ได้หลายอย่างจากเขามาก But at the same time, they want to increase their higher purchase portfolio now. ตอนนี้เขามีความตั้งใจที่จะขยายนะครับตัวพอร์ตของชาวซื้อให้มากขึ้น And we can provide more know-how to them also. ซึ่งอย่างเงี้ยเราก็เลยสามารถที่จะแชร์ความรู้ของเรานะครับที่เรามีความรู้ทางด้านชาวซื้อให้กับทาง CCF ได้ครับ Because higher purchase-wise, our profitability is much more than them. ครับผมถ้ามาดูเรื่องของตัว profitability นะครับความได้กำไรเนี่ยการอัตราการทำกำไรเนี่ยของเราทำได้ดีของ CCF So we can share our know-how. ครับผมแล้วก็ได้แชร์และได้เปลี่ยนความรู้ให้กับทาง CCF ไปกับทางด้านของการเช่าซื้อ Thank you very much. It's very good presentation in terms of your 5-year plans. And now we will move on to action. Another thing is that we like to ask about the legal stuff and the regulators. Since you have already have the special audit result and what happened, and there's a lot of court case that has been announced. So would you please give me more explanation on that steps? Current one. Yeah, correct. And what's the plan for the court case? Thank you. I think there are two things. One is with regulator. One is about other litigation. Regulators-wise, it's very simple. We just comply with their order or request. We have done something already. We have done our rectify our financial statement in the past. If there's going to be something else, we will comply with that.
ครับผมก็คือจะมีคำถามที่ให้อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของ litigation นะครับคดีความแล้วเรื่องของคำสั่งของทางกรต regulator ต่างๆนะครับพูดถึงเรื่องของคำสั่งของกรตก่อนนะครับคือทางด้านเราเนี่ยเราก็ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของกรตทั้งหมดแล้วนะครับคือเรื่องของการที่ให้เราแก้ไขงบการเงินที่ผ่านมานะครับเราทำเรียบร้อยแล้วครับ And then we are ready. If is there any further action, if we can do that. ครับผมถ้าทางกรตมีคำสั่งอะไรเพิ่มเติมมาให้เราปฏิบัติตามแล้วก็จะทำตามครับ It's very simple. ก็คือเราง่ายๆครับสั่งยังไงมาแล้วก็ทำตามนั้นครับ We can do that. ครับแล้วก็เราพร้อมที่ปฏิบัติตามคำสั่งของกรตครับ And another thing, there are several litigations which we need to proceed. And our legal team, including our internal and external legal team, is doing very nice job. So we still have very good confidence on that. ครับผมก็คือเราก็มีคดีความที่อยู่ในการดำเนินการอยู่ค่อนข้างหลายเรื่องนะครับซึ่งก็คือทุกงานแล้วก็พยายามที่จะเทนทุกอันตามกฎอยู่แล้วนะครับซึ่งทีมงานก็จะมีทั้ง external และ internal นะครับซึ่งทางทีมงาน external ก็ได้ช่วยเหลือเราค่อนข้างเยอะมากครับ So, Nikki, do you think you have something to comment on that? Litigations? No. แต่ณตอนนี้ก็ยังไม่มีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมครับ You can just say you will win. The rehab case has been dismissed, so right now it's only the civil case. We will have the next meeting whereby we will schedule for the hearing. We expect preliminary hearing to continue until 2020, if not continue until 2021. The civil lawsuits that JTA filed and say that they want to accelerate the CDs. So I think, and today we have a case at the court. JTrust asked for the postponement. I think right now their strategy is simply to postpone. They throw rocks at us and run away. That's it. ล้มละลายที่ฟ้องล้มละลายมาศาลยกแล้วใช่ไหมคะตอนนี้อุทธรณ์ก็รออุทธรณ์กันไปอาจจะปีนึงคดีแพ่งที่เขาฟ้องขอให้ accelerate ตัว CD เนี่ยศาลจะนัดชี้2สถานวันที่2 ตุลาซึ่งถ้าดูตามกำหนดนัดแล้วนำจำนวนพยานทั้งหมดแล้วคิดว่าอย่างน้อยที่สุด2 ปีค่ะที่ใช้ในการสืบถ้าไม่ไปไกลกว่านั้นดังนั้นคดีนี้ในทางแพ่งศาลชั้นต้นอาจจะใช้เวลา 2-3 ปีเว้นแต่JTrustถอนฟ้องออกไปก่อนก็คงไม่มีอะไรก็ผลคือไม่มีอะไรเพราะว่าเอาให้จริงๆถ้าเป็นไปอย่างที่เราคิดก็คือศาลก็คงยกฟ้องไม่มีเหตุที่จะมา accelerate payment เขาก็ไปรอกำหนดชำระหนี้ตามบอนด์เป็นเรื่องปกติดอกเบี้ย 5% ไปไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็วันนี้จริงๆที่เมื่อเช้ามีศาลคดีเราฟ้องก็เป็นคดีอาญาว่าเขาฟ้องเราเป็นคดีล้มละลายเป็นความเท็จเขาก็ขอเลื่อนการพิจารณาคดีออกไปก็ดู strategy เขาก็ไม่มีอะไรฮะก็คว้างหินใส่หลังคาบ้านเสร็จแล้วก็วิ่ง So, about the litigations or these kind of things, please remember, end of last year and beginning of this year, looks like we are very under crisis. Now the situation is more stable. This management team is a management team who went through that very tough situation. So we are still very healthy. We are strong enough to go through any kind of tough situation in the future also. So please remember, we are the guys who got through it. ก็คือช่วงต้นปีช่วงปลายปีแล้วต้นปีนะครับถ้าผู้คนคิดถึงJLคิดว่าเราแย่มากแล้วคงจะปิดบริษัทไปอะไรต่างๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจุดนี้เนี่ยก็คือตอนนี้จาก crisis กลายเป็นตอนนี้ค่อนข้าง stable มากนะครับแล้วก็ทีมนี้คือเป็นทีมที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมานะครับผ่านยอมรับว่าที่เกิดขึ้นเรื่องราวที่ผ่านมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วถึงตอนต้นปีเนี่ยค่อนข้างหนักมากนะครับก็คือก็ดึงดูว่ายังอยู่กันครบตามไม่ต่อนะครับก็คือเราก็ยังหวังว่าเรายังดำเนินธุรกิจต่อไปได้ดีขึ้นนะครับคิดว่าประมาณปีนี้ประมาณกุมภาเนี่ยทุกคนก็คิดว่าเราจะล้มละลายใช่ไหม เรายังอยู่นะครับ so I think around February everybody think we are going to Bangkok but we are still here so this is what we are doing so please remember that we are that team ก็คือเป็นทีมงานที่ผ่านตัวใครสิทธิ์ออกมานะครับตอนช่วงเดือนกุมภาที่เรามองว่าน่าจะไม่รอดแล้วตอนถึงเนี้ยเราก็ผ่านทุกสถานการณ์มาได้ในจุดนี้นะครับ Thank you